Hello bayarok jotono no lamsogani blog inke norok kubangma borok no ano comment khlaio ageo ang parao thangani parao thangke norok nini ama bai mekotong khakmani blog khaidi hine kubangma no comment khlaija inke haini bagai ni ang tini nongni bagai tubu kha blog tei chung tini bazaro phabo phalnai tini sariko chinoro bazar bar inke mekotong taso koroi iko mogodam rok torbai sogya ko hera mogodam rok torbai sogya ko sudo dero sorok simisi tongo bethai theija ke abno chung tini khaglai tei sosa rok basuk bethai theia ko tobo jesuk mansak chung khangnai ke norok nai tongdi obongkha amani mogodam bari inke chung khaglai grana tab dinke ama tabok first chung dero sok khangnai yang ni simi khangnai obachini nok buskango no bari khagdi iko koto no अब कटो नुफान नरक अब न बुरा हिनि ता वानसक दि अब नरम छि मातैबो केसा मेसे मेसे फाइ दंखा साल एकदम इको साल इको नाइ दि हमारा खाग के आंबो खाग्रा ना और मगदम लाइन और 1 2 3 4 4 लाइन के ओ 4 लाइन बिसिंगो नो ओ कचारो हिके करो phantok rok botongo tei a kachar aing bai singo phantok deroso tei boro phantok deroso oro khe joto deroso bufang nai de hambai mane ekdom kwar ongjak watui phaina nai ma bagai salthana no gotabok time ke 4 ta si haipang no rok kaham ke nugui de mano mani andar hai ongkhlai thangka iko yango bu nai de busuk kubangma deroso bufang ke heljak yangana ro phaidi phono paidi ang khagra na hani egloge pora thaitam rok hai ke berebui thaijak kotor kolok iko nai di blai ekdom kiting kahamarok obo joto ama khlai mani watoi si kon hani mese seklai kha tu buko niko iko yang saidang no sinu dia jong yang busuk ni simisi khagui tongo bara एकदम हिके सिमा नाइ सोनो बिया इको yang tolaw phono pai gadi yang tolaw hinke joto phantok bari obke torbai sogya ko iko nai yang phai yang lain hablai senai tabo hinke iko nai bo kolok ma tu rang kaisa ra kan ob angka surung ya aja yes iko ro yang su phunu phai di iko ro bunai di milli bong tong khai ekdom angka obo tong mani si angka apa ka watei si kelai rokha satung si tasing giring tungui tong mane amose atka sa watei prara roi rokha di boro marke kolom khaba jaldi watei bo hanyo ha di satung sayang khaje Mati kelai kah? Phai gadi. Is. Mati phai ka. Yeah. Iko. Mati thaka tabok tai bo haino hai onghor grana iko jinga bo tabok khagnai ama phai ke khaglai nai ama hinke to batui charara phai manchi kasaya bo khagui no tongo hinke angke kisa bathakna kha hebono log sari thangka hinke jinga ama phai ke khaglai sinai phai te kisa bising ni khagrana ikoro baskangni khagana obo yes sekra tongke jakhamung ta iko pai khabono last inke busungman khanai di kolok asuk to bangya o bufang ketalni haifano asuk je sungman mani obono phalnai inke phaisidi tabuk sung jinga khagrana jinga khagrana phantok ro botongo iko yang phunuk di
phantok iko phantok rok bo tongo phunuk di bethai haiban khagia phantok hingke ayang go bo bethai tongo kubang mano naidi ta kebla sabung tongoi rokha kangrok bo tong hini kangrok khangnai ja khagia na kangrok khagia sudo 150 simi phalnai ge chung jinga khaglai grana tebo tong iko nere so bethai rok iko tebo tong haiban khagia iko hani kerak haidi yango abo jinga tinin fast khago thaini kotoma rok mankha yang te haidi tabo khe sosa bari wa hablai khajong sosa bathai hingke to thaiya ko tabuk si abo bubar bar drop ko haipano thaisa juma mano nai tugui tong layo iko lobia rok botong ro iko ro thaisa nai phaidi thaisa no khor thaisa tei iko o thaisa hingke tai buko tei bdo tong lobia batai khagdi ang abo khagana sosa ko khagdi lobia bo mankha abo hingke to phalnani kaglak phalna kaglak phono nogo chawi ma ka heda sosa khangnai dabo khaiya bo oi ko tei botong oi ko bethai kungma tong bo khage mano bubo burte kaisa sosa da buko kotor ang no sinugi aro mia sang nai thangpro nugya iko thaini ge obo bokora ke obo botong nai di nug di oi ko se thangna hindi ayang basang hindi ayang guri obo dai rograna do kuri himpansi osokle mangra kha mia khagbai dro bang mia musong chana bagi khago phalna bagi ya phalna ni ka sokaya ko iko osok man kha tei buda bising tongo bethai than no khagoi di nongabo bising iko aro jinga bethai tong nai di haipan khagia abo tor sogia ko iko joto sosa abo ro baijak bo bar baijak yang rogo bo tongo sosa joto iko aro lobia kisa tongo ang mia khagoi thangporo abo asok to sitoria ko salsa bai sok tori thangka kanya kakak ge kangra bethai ro botong iko nai di tei botong yang bisingo iko khagli haipano yang botong ko bisingo iko abo hingke joto nasari khayo phantok sara ni oro mela phantok sara oro ni no haike sara khai onyo jagao sewi kayo mia kumunya kubang ma rohor ka tei buibu naphaibai oro sara kubang ma noi naidi buso kubang ma chungbu thangpro ke tanang thanao sara no kai rinya ni chinaro kubang ma available Ketal ni bathai thaibai sogia ko jinga rok bathai sogia ko sosa bathai ko thaini siman ko sosa ke lobia ke to mia khagjak ini te osok man kha salsa bai saleng kha asuk garana iko nai di kului yang jag bathai thepang komon bo khagjak obo tabuk res khailebe ke chalai nei
Hingke bayarok tinin bagani video oron mo thakjak sinai tabok ama 500 gram khai retawi tongo tei norok ageo comment khlaimani je phoro ano nogo thangke ama bai mikhutung khakmani vlog khai phunuk di hinai hingke haini bagui no mikhutung bwthai asa korui phano ang ama bai khagui vlog khai phunuka tabok ang thangmani pore hingke mikhutung rok bo kaham keno thaibai sinai mogodam rok ma tan sinai aphroke haipano ang to bar asuk phaijagla haini bagui je phaisa sakno jesok tongsak bwthai komphano khagui vlog khailaika tei o sersa phano kathong senai phano kathong first thaimani hatio phalna hinai wansok laika hingke abono tini nani vlog oron mo thakjak sinai norok bai malaini ani next vlog o jottono no hambai puilani simi paithakjara loge ri nai tongma bagui bye bye.